Сарсырда кинота сирирдин толорор. Саҥаны билиэххэ көрүөххэ оҕолор. Кырачаннарбыт, кырачаннарбыт, бары тэҥҥэ сүүрэн кэлин кырачаннарбыт. Төһө да доҕоттор кырачан буолларгыт, элбэҕи билэри күннэтэ ыксыгыт. Кырачаннарбыт, кырачаннарбыт, түргэнник улаата охсун кырачаннарбыт. Күндү күлүүк. Дорообо, бараанчик. Хайа, тоҕо хомойдун? Дорообо. Бу клоуну хомойбутум, онтукам барыта алдьанан хаалла. Аламай баранчик! О, баранчик хайаабытый? Баранчик хомойбут. Хомойбут? Мин билигин күллэриэм. Көр! Билигин наһаа үчүгэй кинигэ ааҕыахпыт. Ынах, ынах маҕырыыр. Суох, куоска ньааҕыныыр, оттон ынах маҕырыыр ээ. Ма, ма, ынах маҕырыыр. Арааһа, кинигэбит алдьынаары гыммыт быһыылаах. Чэ буоллун, оччоҕо билигин өссө күлүлээҕи көрдөрүөм. Уруһуйдуохха! Ай! Ойо. Индеец курдукпун. Баранчик сөпкө толкуйдаатын. Отон бөҕөтүн сиэхпит да сиэхпит. Сиэн сэргэхсийиэхпит. Тутары миигин, баранчик. О. Үчүгэйгин. Үчүгэйбин. Хайаатын баранчик? Кубахчаан, эн диити, баранчиктаах биһиккини күллэрэн да биэрдиҥ. Күллэрдим дуо? Ыһы, ынах саҥатын холбообуккар ньааҕынаан саҥарбыта. Онтон кыраасканы тохпуккар мин индиец буолан хаалбытым. Оттон отоҥҥо охтон баран бэйэҕин көрүн эрэ. Санааҕын көтөҕөр, куруук үөрдэр, көтүтэр, истиҥ доҕоттордоох наһаа да үчүгэй. Күлүүлээх уонна күлүүтэ суох. Дьээбэ, дьээбэ, хобо дьээбэ. Дьээбэ, дьээбэ, хобо дьээбэ. Дьээбэ, дьээбэ, хобо дьээбэ. Дьээбэ, дьээбэ, хобо дьээбэ. Уһуктаммыт Үөрүккайың саҥа күнү Уруйдуоҕуҥ! Охтон баран күлүөх үөрүөх Үөрэх көтүөх кыратан Бу маннык үөрэ сылдьыаҕыҥ Үөрэттэн эн куттаныма күндү күн үтүө мичээрин Кырачаанын билэҕин Бу хахай оҕото. Кини миндигэһи сиир. Кини бииччээҥҥэ сытар. Уонна Доҕорум хомойор хоргутар күнүгэр истиҥник аттыгар буолан сэргэхситэр Арыт кэпсээн арытыллаан этэн биэрэр. Чугас күндү өйдүүр доҕор эн буолаа. Оннук үөрэххэйиҥ Кэтиэххэйиҥ, мичээрдиэҕиҥ, Мэниктиэҕиҥ! кыратан да үөрүөххэйиҥ. Үөрүҥ көтүҥ Үөрүҥ көтүҥ, үөрүҥ Дьээбэ, дьээбэ, хобо дьээбэ. Дьээбэ, дьээбэ, хобо дьээбэ.